Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya harap anda bersedia untuk teruskan perjuangan kehidupan sentiasa sihat dan sentiasa ceria ya. Baik, dalam kesempatan kali ini Pak Su nak kongsi sedikit tentang apakah sebenarnya yang berlaku apabila kita marah ya. Kita boleh kata simptom lah macam tu ya kan ya. Sama ada kita marah ataupun kita tengok orang lain marah ya. Apa sebenarnya boleh kita perhatikan fikiran dia ya, pertuturan dia ya, emosi ataupun perasaan dia, tingkah laku dia, ataupun yang dalam badan tu fisiologi mungkin kita tak dapat nampak lah ya. Yang dia zahirkan tu kita boleh nampak ya. Bagaimanapun penting untuk kita mengetahui ya, bila seseorang itu marah, apa sebenarnya yang berlaku ya dalam diri dia. Sama ada dari segi pemikiran, emosi ataupun dari segi fisiologi ya, ataupun dari segi tingkah laku ya. Okey, cuba kita perhatikan ya. Okey. Baik, yang pertama ya, bila seseorang itu marah ya, selalunya degupan jantung akan meningkat ya. Jantung kita ni sentiasa mengepam kan ya. Dia pam. Tapi bila marah dia akan laju lagi meningkat ya. Dan ini kita boleh lihat kalau kita ambil nadi lah ya. Betul nadi. Nadi kita ni kalau dalam keadaan rest kita duduk diam tenang aja mungkin antara 60 hingga 70. Tapi kalau nadi kita semakin tinggi, itu menunjukkan jantung bekerja dengan lebih keras lagi ya. Itu memang pasti ya berlaku ya. Kalau kita marah kita akan dapat rasakan benda tu ya. Yang kedua, tekanan darah meningkat. Tekanan darah ni dia relatif pada seseorang ya. Kalau katakan dalam keadaan biasa, dalam keadaan rehat ya, orang orang punya tekanan darah, orang punya tekanan darah adalah katakanlah 125 bawah 85. Itu yang biasa yang dia alami daripada seorang ya. Tapi kalau dia marah, ada kemungkinan tekanan darah akan jadi tinggi, mungkin jadi 130, 140 ya, dan sebagainya. Jadi tekanan darah meningkat ni juga menggambarkan yang kita tak boleh lihat lah sebab itu berlaku dalam badan kita. Kalau kita ada alat kan, kita boleh ukur ya, kita boleh ambil reading ataupun bacaan tekanan darah kita. Biasanya dia akan naik ya. Yang ketiga, pernafasan. Ini kita dapat rasa. Kita akan dapat rasakan ya. Bila kita marah, pernafasan kita akan menjadi laju dan pendek ya. Tapi kalau kita lakukan relax, tenang ya, biasanya pernafasan kita panjang dan apa nama tu dan perlahan ya. Perlahan dan juga panjang. Tapi kalau kita marah dia jadi laju dan juga jadi pendek. Ya. Yang keempat, otot menjadi tegang ya. Otot-otot dalam badan kita ni akan menjadi tegang. Terutama kalau kita tengok dalam kat tengkuk dekat ya, kat leher, kat bahu ni kita akan dapat rasa macam ketegangan otot tu ya. Bila kita marah ya. Okey. Yang kelima, peras hormon tenaga meningkat. Orang yang marah tu sebab tu orang yang marah ni kita cepat tenangkan dia ataupun kalau kita marah lah, kita kena cepat tenangkan hati kita sebab apa? Bila kita marah, hormon tenaga ni menjadi meningkat. Bila hormon tenaga meningkat, kita akan buat sesuatu yang lebih daripada biasa lah. Ya? Kalau katakan orang yang marah ni dia punya jeritannya ya, kalau dia pukulan dia, kalau dia hempasan dia tu menjadi kuat ya, kerana apa? Dia ada banyak tenaga. Itu yang kelima ya. Yang keenam, fungsi minda emosional meningkat. Kita ni ada minda emosional, kita ada minda rasional ya. Dua-dua ni saling lengkap melengkapi dan penting ya. Tetapi dalam keadaan marah ya, minda emosional ni akan lebih berpengaruh, lebih berkuasa dan ada keadaan dia akan mengambil tempat minda rasional. Di mana seorang itu menjadi kurang rasional ataupun tidak rasional. Kenapa? Kerana minda emosional sudah menguasai minda rasional. Ya, jadi dia tak boleh fikir secara rasional, tak boleh fikir secara positif lagi ya. Itu kalau orang tengah marah. Yang ketujuh, ini akan berlaku lah apabila minda emosional meningkat, maka fungsi minda rasional menjadi menurun. Ya. Sebab tu kalau orang tengah marah ya, jangan buat keputusan. Jangan buat keputusan kalau kita marah sebab kita kurang rasional. Sebab tu kalau para hakim ya, hakim-hakim ni nak buat satu judgement ya, dia tak boleh marah. Kalau dia marah, dia akan jadi kurang rasional. Sebab tu hakim tu dia tenang ya kan. Kena positif, kena tenang dia. Bukan hakim lah, kita pun dalam kehidupan seharian kita kena macam tu juga ya. Supaya minda rasional kita benar-benar berfungsi ya. Tapi kalau marah, minda rasional dia akan menurun ya. Menurun di mana minda emosional pula akan meningkat ya. Okey. Jadi saudara dan saudari sekalian ya, begitulah keadaannya yang berlaku apabila kita marah ya. Kalau kita marah kecil, marah sederhana, marah besar. Kalau marah besar lagilah kita akan dapat lihat ya dengan lebih jelas lagi ya petunjuk ataupun tanda-tanda yang Pak Su bincangkan tadi ya. Ya. Yang
paling mudah ni kalau kita marah ialah kita akan dapat rasa pernafasan kita lah. Ya, dia akan jadi laju dan pendek. Ya, tekanan darah tu kita susah nak tengok ya. Mungkin degupan jantung. Jantung tu akan laju lagi kan ya. Otot ni kita pun dapat rasa juga ya. Otot jadi tegang ya kan ya. Kita menjadi lebih bertenaga. Kalau kita tak marah, kita tumbuh orang mungkin perlahan, tapi kalau kita marah betul lah, kita tumbuh ni mungkin bukan orang tu sakit, tangan kita pun sakit juga sebab kita bertenaga ya. Jadi ini di antara perkara-perkara yang kita kena perhatikan dalam diri kita dan juga diri orang lain, supaya kita boleh lakukan langkah-langkah tertentu untuk macam mana kita nak meredakan atau mengawal emosi marah ya. Sehingga kita bertemu lagi dalam kesempatan yang akan datang. Salam motivasi.